tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos den e programa interesante di siman, nos programa di nos deporte mi 94.7. Awe nos ta ahí un bia mas pa asina duna bosnan e noticianan di deporte tanto local tambe como esun internacional. Awe nos lo para ketu riba inicio di Kaya 4 om den gran forma yera. Bo doló, eh eh, bo. Awe tambe nos lo abri nos liñanan pa asina pa nos oyentesnan, televidentesnan tambe por duna nan komentario esunnan ka wak e wega den Stadion Antonio Trinidad i tambe esunnan ka wak via di live streaming tambe por duna nan komentario kon nan a haña e e prome wega di Kaya 4. Shownan interesante ta un saludo prome ke esei laga nos manda un saludo manera kustumber no unu pa nos direktor Feliciano Piloto unu tambe pa Erika Mercera komo un di esunnan un di e trahadornan inkansabel Erika aki ta sigur hasiendo tremendo trabou unda ke ta unda ke bai e ta bai fe Bonaire e ta bin bek Boneiru e no ta kansa di traha. Bo mi sa ta kon Erika tin un pulmon asina grandi, e no ta kansa. Anto vooral ora ta trata asuntunan di deporte i tambe di su trabou mes tambe, Erika ta kompleto. Saludo pa Erika. Sigur sigur hasiendo bon trabou tambe na nos oyentenan, televidentesnan tambe ku ta den sintonia i tambe ku ta mirando nos riba tur e plataformanan ku Bos di Boneiru ta ofresé manera YouTube, riba Facebook tambe, Facebook page di Bos di Boneiru, tambe riba kanal 6 di Cyfix, tambe nos tin riba Telbo tambe kanal 74. I tambe riba www.vosdiboneiru.com naturalmente bo por sigui e programa aki. E radio ku no ta pretendé di ta number uno, ni tampoko nos ta pretendé di ta number dos, i ménos nos no ta pretendé di ta number tres tampoko. Djis wak riba e pantaya, wak riba e pantaya ei. E e, wak, e radio aki ta su mes. Nos ta nos mes, nos ta hasiel en e manera krioyo, nos ta trese ambiente den un forma, n'e forma otro for di tur otro i tambe ku un sous masha dushi mes ku ta laga bo keda sinti bo bon ora ku nos ta trese e programa aki. Nos ban ranka sali ku nos notisianan di deporte. Nos wak e parti lokal. E parti lokal di parti di Federashon di Beisbòl i tambe Sòftbòl di Boneiru. Esnan ki ta hopi aktivo. Saludo pa nos amigu Boris. Nos a olbida di bisa ku Boris tambe t'ei. Boris tambe t'ei. Boris tambe t'ei. Sí, manera mi ta bisa bosnan, Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Bonoriano, apesar ku kampionato di Dòbel A a kaba, E organisashon aki ta keda ta movibel. Nan no ta sinta ketu i mesora nan a yama un reunion pa dia 2 di sèptèmber próksimo pa mitar di shete di anochi. Nan ta nan a yama un reunion di e federashon pa ku e membresianan asina nan ta bai atendé e puntonan kon kampionato kon tur e kosnan ku nan a organisá e siman e aña aki a bai i tambe kon kiko nos por spera pa e próksimo siman. Nos ta bai wak ku nos por haña ku e nenan ki e nenan di federashon di beisbòl i sòftbòl di Bonaire pa nos trese nan den nos programa ya asina nos ta tende di nan mes. Kon henter e desaroyo nan a kana pa loke ta trata e organisashon Federashon di Beisbòl i Sòftbòl di Boneiru. E komunikado di nan kòrtiku si migi riba nan Facebook page bo ta haña nan informashonnan. Djamars dia 2 di sèptèmber binidero Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Bonoriano lo bai tin e promé reunion general ku miembresia, Algemene Ledenvergadering. Ke men tur E membresia tene kuenta ku e parti aki no te pasobra e ta bai ta interesante manera semper. Tambe e Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Bonoriano ta hopi orguyoso, kontentu ku kon beisbòl na Aruba tambe ta desaroyá den e Little League Boys Proudly na kaminda nan ta Caribbean Little League Baseball Champions. Ekipo di Aruba. Esei ta loke nos por duna bo di parti di beisbòl i sòftbòl di Boneiru. Nos tin tambe kòrda nos muchanan. Nos muchanan ta na Trinidad en Tobago. Ayera nan a hiba un sekshon di training interesante pa asina prepará pa nan kompromiso ku Boneiru. I dieskuater di dama ta bai tin aya na Trinidad en Tobago. Ayer nan ta tin nan promé training i probablemente awe tambe nan ta dal un par di training pa asina nan ta bon prepará nan buega ku nan tin ku hunga. Nos wak e schedule mesora. Ayera tambe nos a trese el pa bosan. Nos a trese e schedule ayera, lo mi pasa riba dje purá asina aki pa nos wak kiko e nos no ta yanda e schedule. Ayera nos a tin e schedule. Sí, ta ke pasa? Ta ke pasa ku nos no tin e schedule mas? Ok, sí, a ta aki. Sí, mañan nan ta hunga, diesinku di augustus, na e selekshon di U dieskuater ta hunga kontra Dominica. Kòrda e weganan ta dia diesinku, dieshete, diesocho ku diesnuebe. Un total di kuater wega e selekshon di dama ta bai hunga. Aya na Trinidad and Tobago. Éxito na e ekipo e selekshon di Boneiru. Nan ta den pool A huntu ku Sint Kitts Nevis. Nan ta Dominica tambe ta huntu ku nan. Nan ta hunga kontra Dominica mañan. Nan ta kontra nan tin den nan pool tambe US Virgin Island i Sint Lucia. Esei ta e Kuater otro selekshonnan ku ta den grupo A huntu ku esun di dama. Klase éksito pa nos muchanan ayanan na Trinidad. I biniendo kas bek awe nos ta para ketu un ratu na Kaya Kuater. Interesante Kaya Kuater ayera. Mi tin ku bisa boso ami mes no tabata presente. Awe mainta riba e live stream esta dushi bosi Boneiru ki ta. Awor ki si mi ta komprondé Ibi bo sa no. Awor ki si mi ta komprondé Ibi Serouson. Ki importante live streaming ta. Awe mainta mi a lanta mi fe trempan mi di la mi wak kon pida pa pida punta pa punta den tur skina den tur skina pa mi mira kon e wega tabata ta ayera entre Vitesse i ekipo di Atletico Flamingo ku sigur ayera nos tin ku bisa bo kaya kuater a ranka sali manera tur hende a verwagt. No tabata tin un miyon momento pa e dos ekiponan ki sali topa otro. Dikon? Pasobra nan tabata ta e dos ekiponan ku tabata ta hopi den spotlight despues di kaya seis. Tur tur hende tabata papia di nan dos, ku nan manda buska hungadó for di Kòrsou, nan ta kiko, muchanan ta bai banki, henter e muchanan hunga henter kampionato, awor ta bin otro hungadornan ta manda e muchanan banki. Un kantidat di kos tur hende papia ku por òf no por, e kos ta fuera regla, e ki, tur kos. Pero ya! Buelta ku a ta ranka sali ayera ruman. Anto ayera ora mi ta sinta wak e wega, por cierto tremendo narracion tambe di nos colega Siki Couchom desaroyando completamente. Ayera su temperatura ta hopi alto. Ayera Siki Coucho ta candela candela ruman. Ta ke pasa Siki ayera ruman? Amo para keto amo ta tin otro nos amigo Rey tambe amo. Completo emocionnan tabata ta hopi la alto. Rey ta papia ingles e ta yama Beckman, Pacman, Pacman, Beckman. Tur manera e ta yama e hungador Beckman no di di Vitesse. Entre otro si, shownan, e wega tabata interesante yera. Ami la prome ku mi bisa bo kiko, ai hopi hende sa kaba, mi bisa el. E skor a sali dos pa uno na fabor di Flamingo, un gol tremendo, tiro liber di e hungador Ashar Bernardes ku a skor e gol den pitu pa asina, wow, e koe ta hasi doló. Dise ki rato nos ta bin riba e parti. Pero kon e wega a desaroyá, ruman? Ami ora mi a sinta wak e wega. Mi no mi sa ku bo no tin mester ta di akuerdo ku mi. Mi di la mi bai wak kon e dos ekiponan aki sigur ku tur e hungadornan ku nan tin ku a bin for di Kòrsou pa nos mira kiko esei ta nifiká pa nos futbòl na Boneiru. En berdad ayera ora bo a sinta wak e wega, of ayera, awe mainta, den mardugá na e kibra mainta, m'a pasa riba e wega, m'a sinta wak e wega simplemente pa mi mira mas trankil kon e dos ekiponan ki ta funshoná ku e mayoria dje hungadornan ku ta a bin for di Kòrsou. I sin duda mi tin ku bisa bo ta mira, bo a mira un otro un level. Nivel di futbòl ku nos no tin kustumber di mira na Boneiru. Loke ku mi a mira awe ayera òf riba den e wega di Flamingo ku Vitesse ta simplemente mi a mira un futbòl di hopi forsa, hopi físika kompara lokual ku mi konosé tambe na Kòrsou, futbòl di Kòrsou ta un futbòl di hopi físika. E hungadornan ta basta fuerte, anto hopi duru. Contra otro, pero tog bisa e parti fuerte. Mi no ta papiando di un ashushi ni nada, simplemente parti fuerte bo ta mira cu e hungadornan di Corsou compara cu e hungadornan di Boneiru, sin gaña, sin duda bo tabata mira un curpa fisica Ke e hungadornan di Kòrsou tin kompará ku nos hungadornan. Sigur sigur esei m'a m'a tuma nota di dje yera ku ta otro un tipo di futbòl ku nos no tin kustumber di mira na na Boneiru. Pero di otro un banda bo no tabata mira un futbòl vistoso tampoko ke men loke nos ke mira e futbòl di toke, e un sistema, un e parti táktiko, e partinan ei, un sistema di wega ku tur e dos ekiponan ke por a trese riba tereno, bo no ta mir'el serka niun di e dos ekiponan. Sí, e parti fuerte, físikamente fuerte, bo ta mir'é den tur dos ekipo, e hungadornan di Kòrsou tabata demostrá e parti ei hopi riba tereno. Un di e hungadornan ku ami a gosa masha hopi mes ora mi ta wak e wega mi ta blo hal e e e e e peil dilanti e rewind e bin bek pa mi mira ta e hungador Mauro Cicilia di Flamingo. E hoben delegá chikit ei e gahi ta hunga futbòl ku un kurason. Un kurason hopi grandi e gai ta tremendo di parti di ekipo di Flamingo. Sigur e tabata hopi ferfelu riba tereno pa e ekipo di Flamingo y hopi confiansa e ta sali for den e parti defensivo bira un atakante cual mi ta gosa e parti hopi riba e parti ala robes di e ekipo di Flamingo. Tremendo mucha hombre ta. Un talento extraordinario e mucha homber Mauro Cicilia aki tin. Di parti di Vitesse mi tin cu bisa bo un dje hungadornan cu a impresiona mi den e e parti di Vitesse ta e hungador Sprockel, Stokkel, no Sprockel, Stokkel. Ku esun ku tabata hunga komo ultimo hòmber òf e parti defensivo sentral pa e ekipo di Vitesse, Stokkel segun mi su su fam ta sigur den e parti defensivo, hopi sigur di su mes, drentando fuerte, ganando e duelnan bon. I mi a tende nos amigo Siki Coucho asta a usa e palabra ku dado momento ta den di dos tempu el a bin kometé un foul ku De berdad, ora bo ta purba na wak, bo ta bisa berdad, e hungadó aki no ta comete foul, e ta gana e balanan tog bon, y esey sigur ta un bon punto p'e ekipo di Vitesse, paso durante di campeonato semper mi ta bisa Vitesse tin un problema den nan liña defensivo, anto awor aki cu nan a haña e hungador Stokkel den e parti defensivo sigur ta un refuerzo, e ta un di e refuerzonan di Kòrsou cu sigur cu m'a mira cu cualke ekipo na Boneiru ku tin problema ku defensa, e hungador Stokkel ki sigur ta e piesa klave pa bo bisa ok, m'a manda buska un hungador. Otro hungador di Vitesse tambe ku inkansabel ta e hungador di nos selekshon ku ta Barry. Sin duda den parti di bolante sigur Barry tremendo manera bo ta mir'é den selekshon tambe inkansabel e ta tra. Ayera tambe pa ekipo di Vitesse e tabata tremendo riba tereno. Otro hungadornan ku m'a mira ku sigur nan a papia di un Messi, un hungador Messi den e ekipo di Vitesse, un hungador m'a tene nan papia di dje tambe na Kòrsou, e hungador nan ta mir'é komo e Messi di Kòrsou. Ayera mi ta purba na wak ku en bèrdat e hungador aki ta Messi. Esei ta afayera mainta mi ta purba wak en berdad cu e hungador aki ta Messi, ke ta e tin e habilidad a lo menos cerca di Messi. Conociendo Messi, ki tipo di futbolista Messi ta, mi tin cu bisa no pa nada malo, mi no a mir'el den hungador, mi a mir'el mas bien un hungador cu di Messi ta un hungador cu bo no ta mira ta defende hopi. E gai aki si tabata ta esun di Kòrsou, e Messi di Kòrsou aki si ta un hungador ku bo ta mira e ta bai den defensa, e ta purba na gana e bala den promé tempu, su pasenan no tabata yega manera e ta ke, bo ta mira ke ta kunsumí un tiki pasobra e pase no ker a yega serka su kompañeronan manera e ta ke, pero den di dos mitar si bo a mira su akshon individual sigur na e e. E pinalti ka bini tabata un akshon di e hungador aki ka pone ku e a bin el a bin haña un pinalti ku u òf no el a haña un tiro un tiro liber segun mi na e momento ei a despues a tin un pinalti tambe ku a pone ku e gai Valorian a skore ku éksito. Esei ta loke ku amo a mira durante e wega manera mi a bisa mi no a mira Un sistema di wega serka niun di e dos ekiponan aki ta ku nos a mira e futbòl simplemente di dos ekipo ku ta fuerte den kaya kuater ka prepará si pa un kaya kuater pero bo no ta mira e futbòl ku bo ta bisa e ekipo aki tin e tinta pa bira kampion di Boneiru. Entre otro ayera nos tin ku bisa bo si e wega sali dos pa un na fabor di Flamingo. E promé gol, magina bo, na 45 minüt plus tres, ke men ya a yega e parti di half time kaba, e minütnan a pasa bai nan a bin un tiro liber kobrá pa e hungador Ashar Bernardes, un di e hungadornan di Kòrsou ku Flamingo tin. A a score un tiro liber tremendo cu a manda Flamingo ariba uno cero, cual ta e score cu nan a bay sosega cune tambe. Y mientras den e di dos tempo, apenas ke e di dos tempo a cuminsa na 47 minuut di wega, tabata pa medio di un penalti Nigel Valorian ta score e gol di empate. E wega sigui desaroya. Un rato Vitesse buscando pa haña yega na mas gol. E wega keda desoreá. Flamingo tambe rato rato tambe purbando na yegando na mas gol. Tremendo. Ta tin un momento ku e wega bira un tiki kayente mes tambe ku praktikamente el a heri sali for di man. Pero mi ta kere daño djo e hendenan ka intervení mesora a pone ku e wega aki no a sali for di man. Pasobra esei nos no ta deseá pa sosodé. Nos ke pidi tur hungadornan pa komportá nan mes riba e parti aki tambe. Nos ta den kaya kuater, emoshon ta haltu. Ta kon e kos ta? Bo ta kòrda e lema ku e rèfrinan a bin kuné, Boris? Nan a bin ku un T-shirt ku lema kiko di violensia, ku pashon, hunga ku pashon pero sin violensia. Esei nos ke rekòrda. Hunga ku pashon, no ku agreshon. Sí, hunga ku pashon, no ku agreshon. Esei ta e lema di nos rèfrinan i e ta konta pa nos tur fanátikonan tambe. Laga nos biba e e lema ei asina pa nos kaya kuater move di un mihó un manera hopi positivo i na final nos tur por gosa di e tabata tin un kaya kuater Kampion di Boneiru sigur hopi bon. Si manera e wega sigui desaroyá tabata den 90 minüt. Nan a duna nuebe minüt èkstra. Aki nan mi tin ku bisa bo e yu di nos amigu Max Sumter, portero Wendley Sumter homo, usando su strategianan dor di wanta e wega. Kai drumi abou, brasa ta hasi doló, haña masashi. Oye, boso sa kima gosa ayera? No, bo, nos damanan ta hopi representá den e parti duna masashi, wak e hungadónan ora nan haña leshon riba tereno. No, amo tremendo, am. Great, am. Sí, Ruwently, drumi abou, tene brasa, lanta brasa, brasa ta stijf, stijf. Kiko ku tur eseinan nan a duna manera un nuebe minüt adishonal den e wega aki. E nuebe minüt ei a duna e resultado ku mi ta kere ku Ruwently aki tabata ta ke tambe. Pasobra na 90 minüt e nuebe minüt èkstranan ku nan a duna riba ei. A bin un tiro liber na fabor di Flamingo y akinan e mesun Ashar Bernardes a yega. El a tuma e bala, el a but'é libounan y e presion cu bo ta haña den e minuutnan final aki a duna nan e resultado. Un tremendo tiro liber di e hungador Ashar Bernardes, dos gol riba su nomber den Kaya kuater aki a duna Flamingo e victoria. E tres punto awor aki ta super importante. Tres punto ya bo por cuminsa bisa bay cu un pia den e gran final di campeonato di FFB. Asina e wega a desaroya ayera. Tremendo wega, sigur sigur. Manera nos a bisa awo bon bataya, bon bringa pa tur e parti fisica sigur manera mi a bisa di e dos ekiponan aki y e parti final ey tabata desastroso. Nos a custuma mira e cos aki no. Nos a mira Real ta hacié e cos aki ripiti e cos aki net den final. Den final nan ta haci bo dolo. Anto Vitesse a bay cas cu su cero punto. Nos amigo Tio Pepe ta bai prepara un sopi di flamingo, hali galiña y flamingo, kico tur cos, hasta prijs tabata tin. Y el despues el a di, no, la mi sigui bende ice cream mes numa. Tio Pepe di e ta sigui bende ice cream mes numa paso e loke ke ta kier a prepara pa tur hende come we no a tuma luga. Esai tabata e wega ayera, Flamingo dos uno Riba e ekipo di Vitesse. Anto nos tabata tin ayer un par di hende ku a yama pa wak ku nan por a gana un galiña. I ora ku nos wak riba e e lista di hendenan ku a yama, nos no a haña ningun ganador pa e niun hende no a duna e skor korekto. Di parti di Vitesse tabata tin dos hende ku ta Vitesse ka duna skor dos pa un pero e wega sali nèt kontrali, dos pa unu pa e ekipo di Flamingo. Esei ta nifiká ku nos ta tene karchi aki pa e wega siguiente no. E wega di mañan nos ta wak mañan nos ora nos tin e programa nos ta bolbe ya bo tin mas di yama duna kiko e skor ta. Nos tin un yamada yamada bo ta den aire? Randy, un bon tardi. Un bon tardi, I Ilse Roos. tambe un bon tardi na bon vodevelistanan di Boneiru. Sí. Ah, ta e poko fastioso. Ora bo no ta mi Ilse Roos ta bisa, ta bo ta bisa ku ta manera selekshon ta bai hunga ayera. So hopi hungadornan ka wòrdu kumprá. Anto mi ta bisa asina ki poko ta segun mi e wega di parti di Flamingo ta un hungador so ku mi a mira i ku la hasi un tremendo hombo e la hasi un tremendo wega ku ta e yu di Max. Randy, Sí. Ta balanan ku tabata bai gol den nobenta, e tabata tep na manda kòrner. E ta pone, hòmber, e ta pone mi kòrda tempu mi tempu. Koen Moulijn. Koen Moulijn, ku mi tabata manda e balanan den nobenta, anto bra, e kipernan tabata bai tep e bala mand'é kòrner. Ja. Korekto, mi n'ta gaña bo. Awel, asina e ta, i tambe kòrda bon, ta mi besiña tambe, no? Ta e Nikiboka ta un ekipo ku e hungadónan a sali di tera kòrá bai Nikiboko. Awel, mi ta manda un kalorosamente pabien pa Max Sander i tambe Aaron Rosario. Ok. Candela. Masha masha pabien hombo. Paso nos ta besiña mi ta contento. Ami no por a duna e score ei paso mi tabata sa si cu mi muchanan no ta laga Ibis Rose na caya. Si Ibi danki. Bon to. Bon. Masha danki. Bo tende? Ibis Rose. Tambe, ma bo tin mag di yama of bo por check con, pasobra nos a keda pa yama Ryan Marta, nos a con Ryan ki informacion Ryan por duna nos di e wega di ayera con e, como un di nos coleganan tambe cu tambe observa e wega y kiko e por bisa nos. Pero mientras tanto, mientras tanto cu nos ta buscando contacto cu Ryan Marta, nos ta wak cu nos tin. Mas hende ku ke yama i duna. Mañan e weganan ta sigui shownan kaya kuater a start kandela kandela. Anto mañan e ta sigui. Mañan manera mi a bisa selekshon òf mi un bisa i bidi mi di selekshon di Kòrsou ta hunga. Nos tin Ryan Marta? Si? Nos ta bai tuma kontakto. Nos tin Ryan Marta na liña. Ryan Marta, un felis atardi. Tur kos bon? Hello? Nos tin Raya Marta? Uh, Boris ta check. Hello. Oh, sí, nos tin Ryan Marta. Ryan, un feliz tarde. Conta nos, Kaya 4 ranca sali yera. Hello. Hello? Bo ta escuchando nos? Sí? Hello? Nos ta wak. Yes, bon Sí. tardi. Bon tardi. Ryan, kon ta bai? Saludo. Ayera Kaya 4 a ranka sali, mi di la mi tuma un kontakto ku abo personalmente, un hende di futbòl. Awor aki bo no ta den Kaya 4 ku Uruguay, ke men bo por mira e e Kaya 4 aki ku un otro bista. Ki bo por konta nos? Mi kere Renny, un di e partinan aspekto ku semper a mi ta yuda Boneiru, bo si Boneiru den dje, ta e parti di analisashon di wega. Kiko mi ta mira? Naturalmente, kiko bo ta mira den Vitesse prome ku Kaya Kuater? Kiko bo ta mira den eigenlijk ekipo di Flamingo prome ku Kaya Kuater? Mi ta kere tur dos ekipo, mi ta kere ku intenshon naturalmente positivo pa reforsá. Mi ke bisa tambe ku ami sigur ta un persona ku ta sostené esaki, mirando tambe ora bo ta wak kon desaroyo di futbòl, pero naturalmente, E plaso den esaki ta den lokual ku esaki ta sosodé. E momentu esaki tin su tin su kosnan ku neren. Bo a komprendé mi? Ki mi kimen ku esaki? Ora mi ta bisa bo por Nos ta papiando di wedstrijd ritme, algu ku ta hopi importante den futbòl i wedstrijd ritme esei tur coach sa, mi no tin no di bai splika niun coach ku ta bei ta skuchando bo programa i ta bei ta skuchando nos. Wedstrijd ritme ta e úniko manera ku bo por hañ'é ta dor di hunga weganan. Ora bo reforsá ku hopi hungadó asina den un momentu krusial, anto bo no ta tin hopi wega pa bo por bou op e wedstrijd ritme ku e tin bases ku bo ta kuminsá kuné. Mi ta kere ku te ainda mirando esaki bo no ta mirando e mion wega ainda di e basis team di Vitesse ni e basis team di Flamingo. Kimen locual cu Boneiru por a ye mira ayera ta un ñapa di locual cu eigenlijk e team aki, e teamnan aki lo por duna si bo por bisa nan ta ta hungando futbol for e comienzo di campeonato hunto. Naturalmente ora bo ta mira van e resultado ami ta haña cu e wega ta ta hopi pareu. Kimen e por a bai tur dos banda. Wega kayente ku bo a ferwagt tambe, naturalmente for di un kaya kuater. Mi ta kere e públiko sigur sigur no a wòrdu desapuntá den lokual ku nan a mira. Lokual ku ami ta ta primirá ta e e e mente awor aki, e e mindset di tantu ekipo di Flamingo tantu ekipo di Vitesse mester ta kon mi ta hasi bou op mi wedstrijdritme den e plaso kòrtiku ku mi tin aki pa bai enfrentá tòg dos ekipo ku ta den wedstrijdritme ku nan hungadónan kaba. Pasobra kon ku bai bin bo ta ña bo ku hende ta pensa no awor aki e hungadónan aki ta fásilmente bo mester pasa riba tantu Real Rincon òf bo ta pensa tambe riba e ekipo di Independiente. Bo mester tene na kuenta ku Independiente naturalmente ta bai tin un nan tur ta bai struggle ku e echo di wedstrijdritme pasobra nos tur ta bini for di un break pero E un adorno wedstrijdritme ta pa e un adorno kustumá na otro. Sí. Korekto. Konosé otro riba vèlt. Sa kon mi ta gusta risibí e bala. Sa kon mi mi looplijnennan ta. E palabranan ku mi ta menshoná aki Renny ta atrobe ta palabranan di analisashon. Despensa ku mi ta usa e palabra hulandes, pasobra si mi bai bisa bo e liña di kore na papiamentu, mi sa ku tur coach ta bai komprondé mi òf tur hende ku ta bai ta skuchando e programa ta bai komprondé kiko mi ta bisa. Pero esakinan ta akshonnan ku hungadónan ta hasi durante di wega. Ku un hungadó kada un ta bai konosé otro durante di weganan, anto esaki ta bai sigui mehorá segun e weganan ta sigui progresá. Ora bo ta bai coachnan internashonal tambe hopi bia nan no ta logra esaki ni den un temporada. I men ora bo wak Pep Guardiola ora yega Manchester United e no a sali gana. Unda ke el a bai e te dura un ratu promé ku e planta su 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 plania i tambe pa su hungadónan kuminsá hunga konforme e wedstrijdritme ku e kier. Anto hopi bia bo ta mira tambe, mi por keda hunga Manchester United komo voordeel. Ora sierto Manchester hungadónan City. kambia den e tim, Manchester City, si, Manchester City, ora sierto hungadónan den kambia den e tim, tambe bo ta mira mesora ku e wedstrijdritmo no ta keda kana mesun kos. E por ta mes dos piesa klave ku bo no tin ku ta hasi un kambio hopi importante. Anto bra mi ta kere esei ta sigur sigur e lokual ku mas mi ta haña e dos ekiponan ke tin ku sigui progresá den dje. Pero mi ta kere tambe mi ta kere coachnan sigur sigur lo ta di akuerdo ku mi lokual ku mi ta bisa. Anto naturalmente esaki ta lokual ku mi ta kere. Ayera bo por a mira tambe ful kasi ful hungadónan di e teamnan ku ta afó foral di Arin komo ta mira nan tur a bin huntu pa wak e wega pa enfrentá kiko nan ta wak anto nan por prepará p'e. Korekto. Ke men bo tin un ekipo kaba ku ta seis aña konsekutivo kampion di Boneiru ku ta bai pa e di shete. Su forsa durante di e seis añanan ki ta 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 Renny Futbòl ritmo. E parti ku nan ta konsistente. Korekto. Kimi ke men ke sei nan ta konsistente mesun ekipo nan por kambia un dos piesa klave pero e dos piesa klave nan ta kambia nan na komienso di aña sigui bai bin. Ora bo ta mira OO ta sali awaki ku Amir Winklaar ta haña ok pa hunga Amir Winklaar ta reya Rincon fo'i mucha chikitu e ta un un produkto for di reya Rincon ke men e hendenan ku nan ta bini aserka riba dje ta bini for di nan own farm system. Ku naturalmente ta mesun kos ku awor ki Uruguay tin tur e muchanan ta bay studia afó, bo tin ku bay kuminsá pensa ke bo ta bay hasi. Ke men lokual ku ami ta premira ta nos ta eigenlijk pará den un kaya kuater sumamente ami ta kere nada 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 no ta disidí ainda despues di e prome wega aki pasobra e dos ekiponan ku mi por a analisá i mira hunga ayera. Nan tur dos tin chance ainda, sigur sigur. Anto hungando bon cu den wedstrijdritme e ta bira un un final cu por ta di tur hende. Ke men naturalmente cu ta bay tin sorpresa, ami mes no ta kier, ami no ta verwacht sorpresa, pero esey ta dushi di futbal. Ayer mi ta papiando cu un Ayer mi ta papiando cu un coach di di Flamingo, mi tambe bisa ke cu mi mi ta kere. E edge lo ta ta di Flamingo, pero naturalmente esaki den mi mente cu mi ta verwacht cu Flamingo lo ta bay usa mas hungador cu nan a train cune durante e full campeonato, cu nan lo tin e edge ey riba e ekipo di Vitesse. Pero a lo largo Renny ora nos tur dos ta mira e wega, ora bo wak cu e wega bay ayera, bo no a mira e edge ey di ekipo di Flamingo cu ta ta tan fuerte riba e ekipo di Vitesse. Ke men esey souiso no a conta pa locual cu mi mes a pronostica. I bo a mira gewoon un bon wega ku a wòrdu disidí eindelijk. Na mi pareser tambe esei e final e e e di dos gol e ta ta un fout masha grandi mes ku eindelijk min sa ta ken bo por bai wak unda bo ta bira kara mira einan ta unda ku esaki a sosodé. Pero echo ta ku Ashar Barnardes a sa di pone e bala n'e lugá korekto si no e ta gol. Sí, korekto. Tende ki Ryan, mane den kaso a me wak e wega den kibrá di mainta nan aki, Bren Martugá ma lanta ma wak e wega mas Sinta wak e wega mas trankil. E loke ku mi a mira na e tipo di futbòl ta un tipo di futbòl ku nos no ta kustumá na Boneiru, di hopi forsa. Si no, eksakto. Pero Renny, esaki ta lokual ku ora ami si a ferwagt esaki dikon pasobra bo ta kere e hungadónan ki ta yega te akinan ku nan ta nan no ke bai prueba pa demostrá Boneiru ken nan ta. Correcto. Di unda nan ta bin, I anto i kiko ta nan e ta para futbol p'e. ku nan a kustumá hunga na Kòrsou tambe. Bo ta mira e statura, e e parti físika di e hungadornan di Kòrsou. Eksakto. Anto bra, esaki ta pone tambe ku bo ta mira tambe asta e hungadornan di Kòrsou bo ta mira den reuni ku na final bo ta mira ku nan ta tin ku bai abou, kramp ta kue. Kramp ta nifiká solamente, e úniko kos ku kramp ta nifiká nos mester ta frankamente den e koi, kramp ta nifiká bo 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 no tin sufisiente vògt. Den Anto bo bo kurpa. kurpa no ta wantando e vògtnan nesesario, esaki ta falta di training, falta di, pasobra den training ta kaminda bo ta bou e e resistensia ei. Ke men e lokualnan ku bo ta mira aki tinda, atrobe mi ta bisa, lokual ku nos a mira ayera ta top di e ijsberg, lokual ku mi preokupashon pa ambos ekipo ta ku nan ta logra kristalisá ful e ijsberg ei den e tres weganan so ku nan tin aki den Kaya Kuater. Korekto. Un di e hungadornan ku sigur a hala hopi atenshon yera pa mi ta e hungador Mauro Sicilia. E hoben Si no, Mauro. esaki ta un produkto boneriano, hungador di selekshon. Atrobe mi ta kere e mucha homber aki su futuro ta hopi briyante. Mi ta kere, no ta solamente ami ku bo ta mira esei, mi ta kere por ta Rulof tambe ta bes ta wak wega, pero un rechtsback, anto lokual ku mi ta gosta ta ku e ta baka bes. En tin miedu di edat, en tin miedu di un hende, e lokual ku e mucha hòmber ke bin ta krese den ultimo momentonan aki, el a bira un pilar riba e puesto. di defensa pa ekipo di Flamingo y a sa di duna bon resultado tambe, locual cu sin gaña tambe hopi hende ta papia den dje mucho homber cu nan ta yama Messi di Corsou, Cristina e guy aki su bista tremendo, men ta mi ta bisa tambe ami ora nos ta papia hopi bia di ki calidad e hungadornan aki ta trece ami ami ta un ami ta pro. Manera ku mi ta keda bisa, bo por a bisa kiko bo ke di Juventus, pero n'e momento ku Juventus a trese hungadornan ei Boneiru kon a bala ku Real a sali kampion, el a trese un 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 vibe diferente, un diferente kalidat di futbòl i awor aki tambe bo ta mira e mesora, pasobra e hungadó aki mi ta komprondé dikon nan ta Raya kaya afó? Si. Hello, si, Raya kaya afó. Nos wak ku kòrtiku nos ta en kontakto pasobra e parti último ki ta sumamente interesante loke ke kier a trese dilanti. Nos chèk ku nos ta haña Ryan bèk. Si, manera mi ta bisa e hungador Messi ku nan ta bisa Messi sigur den e di dos tempu mi a mira mas akshon di dje Mas inisiativa ku e hóben ki a tuma riba tereno pa e ekipo di Vitesse. Jammer den e kousa pèrdí, pero sigur el a mustra e talento ku e tim a gosa, e forma kon e ta kai te den e parti defensivo, buska e bala, sali bin bèk pa forma e atake. Tremendo hungador, sigur sigur e hungador Messi. Cristina, manera nan ta bisa, ta su nòmber mes. I ta bèrdat, manera Ryan ta bisa, Ku un hungadornan ka bin for di Kòrsou aki sigur nan ta kambia, nan ta trese un otro dinamismo den bo futbòl na Boneiru. I kisas mañana nos tin hungadornan ku ta bin for di Aruba i nos no mester tin miedu pa e kosnan aki shonnan. Esakinan lo nifiká desaroyo pa bo futbòl, nan ta yuda e hóbennan di hòmber di Boneiru krese tambe. Pasobra nos tin Ryan kòrtiku pasobra nos yegando na e parti final. Ryan, e parti final ku bo tabata papia. Sí, mi ta bisa ku e desaroyo tòg di e hungadónan ku ta trese for Kòrsou ku e kalidat di futbòl ku nan ta hiba, mi ta kere por tin hopi ku tin remarke di e manera kon esaki ta bai, pero ami ta kere p'e futbòl boneriano esaki ta tòp, esaki ta tòp. Nan ta trese un kalidat di futbòl great pa mira mucha hòmber Messi kiko e ta move den ekipo di Vitesse. Pa ami sigur sigur un grote voldoende pa e mucha hòmber ku ayera apesar ku su tim a pèrdè. Pero bo ta mira gewoon e calidad di futbol cu nan ta trece y nos di Boneiru cu ta pasobra ami no ta wak tin Boneriano pero laga nos ta franco Randy esai cortico si bo ta gusta futbol bo mester sa cu ora bo ta bay na Spaña bay wak futbol ora mi bay na Colombia no ta Colombiano tin riba veld ora bo ta bay wak Barcelona hunga bala no ta no ta no ta hendenan di Spaña tin riba veld ta e miyon futbolistanan tin riba veld cu ta haci e futbol atractivo anto mi ke pa hendenan compronde si bo ke desaroya E miyon futbolistanan mester ta riba veld. Sea Nos por bisa ku futbol, nos por bisa, Colombia, Brazil, trese nan tur numa lo duna nos futbol. Ryan, nos por bisa ku futbol na Europa ta latinonan tin e na bida? Bo a komprende ke men bo ta haña hasta na Hulanda mes, na hulandes, e tipo e hulandes nan mes no tin hulandes numa den nan tin. Ta marokano ku. Pero bo Randy, mi ta kere programa ta esera, ta ta un placer pa mi por a aporta na bo programa, nos ta keda pendiente pa otro siman mi ta e personal einan ori. Ok, danki Ryan. Esei tabata Ryan Marta ku nos a kombersá kuné. Tambe ta nos kolega, rato rato e ta tune in den nos programa di deporte i tambe komo komentarista. Durante di nos transmisionnan di futbol tambe y mi a opta pa laga pa e papia, busca contacto cune, e ta ta, mi ta kere cu el tabata ta na stadion ayera, el a mira e wega, el a analisa e parti ey y loke ke ta papia ta, por ta bo no ta di acuerdo cune, pero e gran parti pa 90% e ta, e tin razon. Asina e kos ta, shonnan. Nos ta keda te aki, mañan nos ta ei bek, shonnan. Mañan kaya kuater ta sigui ato prepará, kuminsá analisá wak bola di kristal. Mira aki, bo si bo ke gana un galiña, kuminsá wak den bola di kristal, huma sigá, wak e number, wak kiko ta ken ta gana pone. Si bo ke bo ta buska, nan tin un ber ku ya kuminsá ta pronostiká ken ta bira kampion mundial otro aña. Wak un ber wak ku pone e bandera di Independiente, esun di Real Rincon y bandanan, wak un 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 cangreu, wak un un nan ta bay pa mañan bo bin duna e score corecto, anto anochi nos ta wak ku bo ta gana e galiña di bo mes sa e lugar ku ta bende galiña nan masha dushi mes riba djasabra mainta asina. Te mañan ku Dios ke shownan. Obersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi. Telefòn number, nan number di telefòn ta 717 87 41. Ta ofresé tur tipo di kopia tambe si bo kier traha kualke òf pone kualke potrèt riba avir òf adri tambe, hasiel e grandi, nan ta hasiel e pa bo tambe. Nan tin tur tipo di kopia Ku tambe nan por vergroot bo mapa di kas i tambe plestiviseer bo mapa di kas pa asina e konstruktornan por traha bon ku e parti aki. Nos tin tambe, nan ta duna bo diferente otro servisionan tambe den na Obersi Group. Bo por bai serka nan na riba Kaya Grandi number 72 i bo mes ta mira ku bo mes wowo i bo ta sali satisfecho. Ora ku bo ta hasi uso di e servisionan di Obersi Group, bo tin Rocargo Services, Rocargo Service Bonaire, situá riba Kaya Industria number 12. Nan number di telefòn ta 717 6502. Saludo pa Robichi Cruz, hombo. Mira aki, Rocargo ta karga. Aina bo ta haña wi ah mira ke m'a mira ke ami ta karga karga no pisa no nan ta kansa paso e homber tin hopi forsa pa karga karga Micho Boekhout un saludo pa Micho Boekhout tambe Rocargo ta yuda bo karganan yega for di den exterior ke men tuma kontakto ku nan bo karganan di kuenta i pasa na diferente pais prome ku nan yega Boneiru nan ta yega direktamente nan ta zorg pa bo karganan yega Boneiru asina tuma kontakto ku hendenan di Rocargo. Services Boneiru nan ta situá riba Kaya Industria number 12. Nos tin tambe Punta Blanku, Punta Blanku Chicken Farm, Punta Blanku, mira ki awe, e e no, mi yo min papia, bo sa no Boris? Mi yo mi no papia kos aki hom. Raketo, Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dollar so so. Ami a buska, mi a manda nan bai buska tres galiña pa mi, mala un bon sopi. E nan ta bebiendo e sopinan di galiña di Punta Blanco Chicken Farm. Galiñanan di Punta Blanco Chicken Farm hombo. Nan nan ta e sopi ku mali, kumpra disfruta di dje. Nan ta abri di djaluna te ku djadumingu for di dies or di mainta pa diesdos or di merdia, dos or djatardi pa mitar di kuater djatardi. Punta Blanco Chicken Farm, amo sostené nos empresarionan lokal ku ta traha sigur pa duna kontribushon na nos ekonomia. Akinan mes hendenan di Punta Blanco Chicken Farm, Win Merenciana ta un di nan pa hopi aña ta hasiendo esaki. Bèl'e na number telefòn 777 50 12. Bestel bo tres galiñanan, anto bo ta sali bai buska nan. Anto segun ku bo ta bai pariba, bo ta tende kòkòkòkòkòkòkòkòdèk, te galiñanan ta buta webu. Anto den fondo bo ta tende kòkòyòkò. Esei te gainan, kumpra nan, pasobra bo tira nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. E miyon shownan di vürwèrk Ta serka nos amigu Rey Fireworks. Tarrageto, Rey Fireworks. E ta esun ku ta tira e miyon shownan di vuurwerk. Yama Rey awor aki mes pa asina bo por traha bo pone bo fecha pa bo evento di show di vuurwerk. Sigur nos ta yegando den fin di aña. Bo mes sa, shete siman delantá bo tin ku yama Rey pa e por brecha tur papel, chèk ku brandweer, chèk ku polis, chèk ku tur e hendenan ku mester chèk kuné. Pa bo evento ta un éxito. Su numero di telefòn ta 785 93 60 òf 795 03 70. Rey Firework, ora bo ta den kaya òf unda ku bo ta anochi riba seru òf patrai seru, bo ta por mira, Bam! Raketa bai laira, bo tende boom! Traka, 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 traka. Tur e konei ora bo tende nan, no spanta kere ku ta na Medio Oriente bo ta. Ta rei ta tirando su show di vuurwerk. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. Nan ta ofresé bo 24 ora di dia for di shetor di te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu servisio di chupa beurput. Bo beurput ta yena? Flamingo Heavy Equipment. Beurput ta kuminsá ta kore awa pasobra e ta yen yen. Flamingo Heavy Equipment. Nan ta chupa bo beurpuk hasi el e limpi limpi, bashí bashí, ya bo por bolbe yen'é pa nan bo bolbe yama nan. Anto bo ta yama nan na number di telefòn 786 25 55, 785 3703 òf 700 6479. Hende nan ki ta drumi no. Nan ta djis era nan wowo wardando e yamada drenta pa nan bai chupa beurput. Nan tin mas servisio. Nan tin otro servisionan manera por ehèmpel servisio di laba bakinan grandi, tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, ke men si bo tin kunuku tambe nan ta rosele pa bo, tira bo shushinan afó, pasobra ke kla kla temporada di awasero a dal aden ke anto bo mester planta, anto e kunuku ta shushi, tur na mata, yerba, palu ku kuné. Ate e solucion ta cerca Flamingo Heavy Equipment nan ta bin cu bulldozer bin rosa tur cos haci el limpi limpi pa bo por planta. Ketu bay nos ta mira Boris cu su telefon den man cu e telefon ta traha bo? Con pa laga e telefon ta traha bon bon pasobra el a brele na iFix Technology aya na Hanchi Ambuana pega ke lugar no den e lugar den banda dje lugar eynan bo ta haya iFix Technology, nan ta drecha telefòn, nan ta drecha iPad, nan tin hopi asesorio pa loke ta trata bo telefòn. Mira aki e e covernan tur e konei bo ta haña aya na iFix Technology. Yama nan pa nan numero di telefòn ocho seis, shete ocho seis, 33, 33. Einan bo ta haña Sophie i tambe Diego. Nan ta eksperto den drechamentu di telefòn. iFix Technology. E e. Para ketu amo. Dilanti mi casa ta shushi asina aki, yen tera, mi di la mi dal un call, yama e nenan di Mister Sweeper. Nan numero di telefon ta shete sero sero, sero nuebe, sinkuenta i tres. Jerry Frans, nene aki, bin bari dilanti mi porta di casa aki paso e awa kore, lodo bin tera keda pari nan. Mi di Mister Sweeper ta bari, nan ta bin ku nan mashin di bari kaya, nan a bin bari dilanti hasi el e limpi limpi. Tambe nan ta laba sofa. Nan ta laba tapijt, stoel, nan ta laba kliko. Nan amo bara geto, lag'é keda olé, nan lab'é, dal un oló masha dushi mes no, bo kliko ta keda olé limpi limpi, e ta olé dushi tambe amo. Bentana di glas nan ta laba pa bo, di bo bentana di kasnan, si nan ta laba nan nèchi pa bo, nan ta onderhoud e vèldnan. Ayera bo a mira kon e vèldnan na Rincon a keda lombra, e kabeinan di e yerbanan a keda nèchi pará riba nan pia asina, kimen kon ku ta yerba natural nan ta. Paso ta mester sweeper a bari e yerba pa kaya kuater por drei a la mil maravia. Nan ta nan tin kaploeg tambe, nan ta limpia bo kurá, nan tin mashin pa limpia kolkezuiger, limpia outo i tambe nan ta importá diferente produktonan diversiá diversiká. Nan ta situá na kaya Pos di Amor number 22. Bai awor aki mes si bo tin kualke servisio di limpiesa ku bo tin mester. Anto nos ke rekòrdá bo ku djaluna hendenan di Omira ta i bèk ku nan kushina tremendo di mèrdia. Hopi hende ta sinti falta dje kumindanan saludabel ku Omira ta ofresé. Wèl, pirki djaluna nan ta ei. Omar ey, Boris di, e ke masha di en come karkó, bo por start ku un karkó pa mi? Anto aya banda nan ende nan di nan mester di e bonchi di djaluna tambe, e bonchi ke rabo diki sine ke aden dje djaluna! Omira ta bek serka bosnan.